ja sina näetab ilusasti on pandud vasakul pool. On see palju seeni ilusti ära turvatud, aga olgema ausad, ikkagi vahest nad tulevad sealt välja. Ja ei tea kuidas. Nii et siin on ka vahepeal olnud tee korraks niimoodi kinni, aga see on mõte korraks olnud, sest siin on tõesti need nii ilusasti võrgu sisse ära mässitud ja ära turvatud kõik. See on 100 meetrit. Eriti kevadel.